Imagina ser una adolescente en un mundo habitado por brujas, en donde sueñas con convertirte en una, al igual que tu ídola, para seguir sus pasos e ideales, pero por cuestiones de naturaleza no posees esos poderes y las capacidades necesarias, o al menos eso es lo que te han hecho creer. Estás en un universo en donde la magia natural poco a poco está perdiendo su validez y la tecnología es la que lo está suplantando, por lo que decides entrar en una academia exclusivamente para mujeres, en donde aprenderás conceptos y prácticas de la brujería, forjando nuevas amistades, rivalidades, noviazgos, pasando por momentos satisfactorios y complicados sin darte cuenta de que la persona que tanto admirabas estaba más cerca de lo que creías. El nombre de este anime es Little Witch Academia. ¡Suscríbete!